Phung kaham jotono no haino hai lamsokphi ang ta kaisa kwtal vlog o. Tini hinkhe chini picnic ni din, picnic thalainai chwng tini. Abse picnic hinkhe satung rok tongkhe belai kheno aram nangya. Tini hinkhe aswk khe siyari bangsa kha, agi rok sai tini khe siyari bangkha, norok kisa nai naigwi pha. Naidi, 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 naidi. Nokhola jora siyari phaijak. Oh my God, aram wngsukha ekdom. Soja tamwi tongo, amsi oro khe ekta se tamjak gori battery paijak. Ekdom tini khe siyari tebla bla. Oh ma, rela ba nuhuya. Agi khe rela ma kisa misa nuhur ta khe nusno. Kon pha nuhuya engo. Watwi wama hai khe kwlai tongo. Tuput, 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 tuput khe. Ho, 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 ho. Aram no hai si tini satung tongnai. Siyari kwbang mani satung. Jai hok, miya dudh rok pai tujak. Coffee nwng naga. Chin coffee ready wngkha. Aro jesma rok phaidi. Boi mangsa aro. Nwng nai si kable. Ba, ang swkma de rwde, diary no rwde. Coffee nwng. Tabuk khe bo khe picnic thaya po ashram o thangnai po, invite khaijak po sabo jani bo. Hingkhe bo khe ashram o thanai tongo. Seba Moni, Roton Moni da hingkhe mo. Tamo na ashram. Ongkhaya mama, ongkhaya, muja simi se ka juta kwrwi. Ongkhaya. Ting nakha, ekdom ready ting te noita tam thangkha chwng, hai phano gana o thanai am bagwi. Dipor wngphano kunu wngya. Aden se bwkhano ma methebwi tongsi, o gari se phailangliya. Hwnkhe bai bo sok pai khe iko. Ani bwsakhe mwtwi thangjak siko tak se sojak langnani. Lengjak sukha bai haila ho ho rest khaigiri kisa. Toko ma khai chwngno tata hinwi rohorna pui iko. Surang ma khai ayang ayang da kai phainai nya yango phai ka phainai. Hwnkhe o chini gari rok kaya koi ma lai si norok bai. Chini picnic gari iko sok pai kha aro manwi khwnwi rok chini. Siyan bai ang khe ukulogo kalai gana kha chini picnic gari phiri obono naibai norok he. Mal gari darani siyan buphani. Ongbai thalani chwng tini picnic. Ei tamjani khogwi narwkna naikha, ei camera se ma narwk se, o kwpal, o kwpal khogwi narwkha, khogwi narwkha o kwpal. Dokanni chips hajar hori saimanya aboni bodla. Dokanni chips ma rohornai chwrai rok bagwi upai kwrwi. Ai romni siyan romni romni. Ang berai di tola o berai di. Ani khe thangna jala o chindol baksa ah jaga o. Phaibai jai, phaibai jai. Jaga available. Ma bolong nalai suka bwlasa. Ai twi jaram tongkhai twi ni him bwlasa. Twi jaram paima sai mamui songdorok. Kabo je sabri ka naigera na ko ang. O basi he o. Naha nahari. Te o bol. Ai bol no. O yango obo dogo sokai ar dise set khai lai no. Ai. Bising kaya ang. Nor bisingo tong de, an bwsa bamwi. Thangliya pu. Soka de. Sokak jaga no bol no side khe chakhamu, side rogo. Romde kwpal, ai uri langana. Chol lai kasi picnic gari. Dil jale. Chini picnic spot o iko, tei kun jaga ya, badam bagano. Borok oro halaijak, chwngkhe o jaga o agini thapa rok tongkha oro. Chalai naikha, hwnkhe molo rok bolaikha. Chini wahan mosdeng. Yang dara khe yango mosdeng bagwi moso hului tongo. Hwnkhe yang khe chini budok ni bagwi ready wngjak obo khe mangso ni bagwi moso alu rok tomato rok. Ani bwskango oro bag khebwi thangwi tongo eko. Bodol bangma taisano hamliya. Oroni simi khe sound off khai ma rikha tangwi hinkhe gan bujinai jat ekdom Hindi gan pura mar mar khe choli tongkha bagwi sound off khai ma rikha ta. Olo khe copyright rok phano phainai se hinwi hinkhe yango chini mamwi rok aste aste songlai tonglaio, chwng cherai rok khe berai tonglaio, jatre pot khailai tonglaio. Hinkhe o dino picnic chanai bo aswk khe bangkha, oro bo robibar bwla hinkhe pura tabuk norok haino je nugwi tongmani khe borok kom hai khe se nugwi tongkho. Tin charta mane sokpaijak ta chini gana gana o no. Chwng khe gan tubuya, chini gan tubuya ekdom chasukha chwng maliya gan tamjaknai rok. Hinkhe am bagwi chajak sukha ang tang hinkhe chini gan bo sarukjak hinkhe tei matha kharam thangma yamo. Aswk keche keche buini gan bai mwsai mankha chwng hinkhe. Am bagwi chini gano rang thangliya chwng chakha ekdom. Hinkhe yango naibaidi mamwi rok songlai tonglaio hinkhe o jaga eko tabuk tobs tobs tongkho kwbangma gurijak hinkhe hai phano ulo hinkhe tei o phaisukha tei jaga chaklai liya pura chini gana gini chini thapa o se seklai tonglai sio songna bagwi hinkhe chwng chini mamwi songbai kheno nogo phai pailai khe ta cherai rokno simi charbai. Tabuk khe chini mamwi rok munbai cherai rok no mai charwi tongkha eko molwa kangsa bwla am bagwi bongno swkang puila mai charwi chwng last o chalainai hinwi bongno mai charwi tonwi rwkha ta. Tabuk khe chwng nogo se kiphilwi tongkha, wngkha yango Soilengta thangmani, Soilengta o thangmani bwla hwnkhe SK Para twi khe chwng kiphilwi tonglaikha yango shortcut lama twi hwnkhe chini oro teisa haino hai gan pungwi tongkha, am bagwi mwsalai tongsalai tonglai wngkha, am bagwi chwng wngkha mane sound teisa off khai ma riphikha, hwnkhe norok nai tongbaidi chwng nogo thanglai tonglaio, tabuk tongthoklai pura chirikhoklai baharlai. Nogo sokpailainai, chini mamwi bara bai tisai tonglaikha horni. Ang bwsa waingo aswk tongwi. Mai chalaibaikha tabuk khe kol thalai nai tonglaibaikha. Bye, sopro. Tabuk khe iko kharmijak bo thana mujakmani ma thangjalia. Hwnkhe iko thanai tongmani jotono, jotono no naibaidi iko chini je dol rok. Paithak. Tei se haino hai hamlai phuru, hangrai phuru malai. Haino hai malai phirano. Tang bujiya wngna sa, wansa rok simi se bujiya. Chwngbo tang hangrai bujiya wngnai sa. A wansa rok se hwno abo tirtho mela rok hwnwi. Songkranti rok. Atwi wng sinai, tokoma, atwi wng sinai, kharmijak bo ma thangya iko. Wak tongo bagwi ma thangya. Tabuk khai bui thang bainai, ahai khe naharnai mokol muktwi sogorwi tongo. Tokoma hwnphano garo jwkma se bo mandi. Chwng khe mission rok tipu, bo khe borok tipu. Ha? tabuk tamwi tongo 6:30, hwnkhe bo hwnkhe to program thangmani tak phano sok pai o, bo sok paikha khe horo ang to tei mai cha glak kha, mai cha nalaikha, hinkhe nai naikhe na bo phaikhe tamrok hin nai. Tabuk khe Laktisong sok paikha, eko sok painai borok ayang o kaisa jaga o bosra tongo, ah jaga thanani bagwi sok paijak kam chubana bagwi salsa swkang no, hwnkhe Lakti khe ani mama no kabra nai tongo, bini totoi khe mwnwi nai tongo mwsa mwsawi. Ani mama bo bini nonoi no khe hamjakya, bini totoi no khe mar kheno hamjago, kwthao bo bai khe Lakti bai khe kwthaya. Tabuk khe tamwi tongo horni thik 9ta. Ma song khai to o bosra do thampa khe Nila Dorjoni bini babuni bosra do ma khai to tini pora hopung kirtan tongnai khana bosra do chajaknai tini hinkhe kirtan kanai sinroni haino same. Hwnkhe Lakti bwsai bo help khaina hinwi thampa khe hwnkhe tini bupha chinokni phaina kok tongma ta. Amse program hopung sio bini ang tak phone khaima se tam phaiya kokma se ang program si belai hopung si nangnai hinwi sao. Tabuk khe ang nogo saichung se kirima hai tongkha, yale chini para siko akar mani. Sapul se twi ma thunai ang, sapul Laktisong to help khaibai phaiyano koita jani tamno saimaya. Haiba mahajo do kutung katang hwnkhe doga tolo tei he suli rinai ang le. Tabuk chini para o emon khe siko akarwi tongo. Sapul chikon twi thunani ang tini. Hwnkhe Laktisongo naising maliya, mane borok koita phaina aphuru vlog pairwnai hinwi tong maliya, tang tang vlog pairwi sinai haiphano borok tini koita phai ang khwnani vlog o nongno sanai. Hwnkhe ani tini chikonsa vlog haino hai oro ma pairwlaijak sinai, bokhorok sai tongkha ekdom chirikhoklai phailaimani, totra rok yokjak ani chirikhok phaimani gari saka o achuklai. Hwnkhe abono ani tini vlog hajor twino bahai ma tongjak khe comment khai sabaidi hinkhe tei naidi tei like kaisa ridi tei subscribe khai borok subscribe khai ridi jotono no hambai ani vlog no paithak jora nai tongma bagwi tei jotono no teisa haino hai hor kaham.